the ni. Kandih hei kuang kai lana, zangna, khat le khat dak khou, mei kandih hei independent taanv khiam lana, khat le khat ta su su ri su lana, khat khat ta lum khiam lana bammei ganv khou Olympic lian pat ni. Mei tuang Olympic lian patmei games and sports, through games and sport, game and sport ban khou ruina mei kandih ti hei unite swlouna, mei mei guay mei thai chamlou khou, adih kam games and sport hei kapeng kan tan cho. AK puan khiam bam, machine gun puan khiam bam, bomb puan khiam bam, ngam ngam na bammei ganv khou tei Olympic leng palup tw ti ganv khou maansei nunc guay hei nzianmei tuang, su su ri su ni bammei cham tei, lung tei ganv key lana, kandih hei daic thaumei lungc na ding e tw samei, khit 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 dang na Olympic pa phau ni ta kai bammei. Olympic hei discipline gayna sanamei tuang, tangmei tuang the. World Cup da tei football na da tei the. Olympic hei sana gang ra tw ganv khou hei, mei khang suang ni, gay liangmei hei ni tu football langna khou na huat tuang, football langna hei zauc gay gaymei team na ngam khang, ti hei heimei team ngam khang twmei tuang hei kanu guay hei phungc pat da the. Mei hei World Cup samei hei kandihmei guayna, ataw hei World Cup gang ma thit tei, zauc tei anunc guay tari thay, mei nunc guay sina TV kasiam chui khang, cable kasiam chui khang, zauclou nimei tei, nzianmei tei, hiang tei, baanc key tui zaeng khou ruina Olympic na hamh na taw hei, through games and sport, mei World Cup ling thau na taw hei, rih sw nimei azuh chwn tei ganv key rui taw hei kandih seng thau ge thau bammei, chwn cham bammei, mei guay namei through sports khat the. Kaneimei khou, mei hei sports hei lou khat na hamh mak ge. Kailuang khou zaucpou khang, kakan kadih khang zaucpou khang hamh mak ge. Mei sports, games and sport hei panty career kasiam ta second kai na san the. Taw hei, ntaimei nunc guay, khatni Nagamei nunc guay ni, Kukimei nunc guay ni, ganvsaekc thu games and sport ban khou ruina taanv phang bammei, SP, DSP, sibai nunc khou thu tina phang gaymei the kanu guay hei. Mary Kom le, Sarita, bai baihmei, Chanu hei na khat ti ti hei weightlifting ni kena ni hei kanu guay de taanv phang bammei mak the. Kasuang kaliang mei nunc guay thu, kapanty, gang kaguay, zang khang gat na through games and sport kasiam ta ni sa. Latrik ban na hamh mak ge, latrik na hamh mak ge, sa taimei sw khang latrik na hamh mak ge, nang phay katummei ning de, nang bai katummei ning de, nang peng kan khatni khuatnamei, karamhmei naimei ning de, mei hei sports khou anunc guay khang thu talent tiilou ngam de. Anunc guay tuang talent hei anunc guay explore sw mak khe. Sing, duilungc bam di pi zaeng khou ruina tiilou bammei tuang, kaipouc Ravguangc na tiilou bammei zang ti, anunc guay thu explore sw bam mak ding twna. Taw taw di he, taw taw, chabuan nunc guay, kum ganvmei tuang ta sa daw 21st century khou lungc bammei nunc guay thu tit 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 na hei, kakhou katuang katuang talent tei tabui cho tw samei tei kumna nai how bam the. Kumna lana, anunc guay tina thiam kai da khou, 60s, 70s ganv guay ai lat, we are running behind the time twmei thu anunc guay, kaganv tei thu ta bam the twpi thu salou ngam nu, kaganv tina salou ni e, dui kai khou sw ni de. 60s, 70s dai tu hei, ganv khat kailuangc sina anunc guay tuang tau hei, khat ti de example de, anunc tuang lam kai khou hei, ganv khat tuang kailuangc khou, tat ganv na khang lou rimei zuk nunc lou e, anunc guay 80s, 81, 82 khou, Khoupum Don Bosco khou kai ku bammei ganv khou, Aram tana guang tei, ganv khat tei, lam mang bi tei dungc hian he, he bam ganv khou e, tat kai na khang lou ri tu e. Taw thu dungc hian he, he bam ni, taw thu lou ta mak khe. Hei kei tabui tu cho. Aniu guay hei, sengthau bang, latthau bangmei kaganv tat kamei le kazang, through Kaniw guay hei ta bak mei, ziu, khat nunc guay ta si, Gadin Zeng tuang background khou, kaniw guay na leng pat ni, kummei tei NCOO rui na, Nungba block hei kam tuang hei kumna tari pat ka the. Mei nunc paan khou rui na, anunc guay tuang, khat le khat tuang zianmei tei. Kailuang khat le kailuang khat tuang zianmei, gang kariu lana, social gathering bam lana, cultural lam, competition lam thiam lana, ganv khat le ganv khat ta kachu khang, interaction sw khang, zian khat kaganv, ariu guay hei kaganv lungc tow the. Ariu the, zian the, tu cham the, zian cham the, zianmei tei khou ti nai the, zianmei kathu tei khou ti kailou tumi zaeng khou rui na, ataw thu, sports, through sports, through games and sports, aram lang kan ni, zianmei tei kasing hei, buna thau ka the, samei kum salou ni e. Aram Sabung Kailuang, Khangna Ruat, Banchatbang Trophy, twna ni, daina organize sw bam ni, apart from NCOO, NCOO tuang, hang na kailuang tuang, ha bam khou, Youth Club nunc guay rui na, Banchatbang Trophy, tw samei hei, Khangna Ruat, twna ni kaniw guay ni kaw a. Mei tei, daina sw bam kani, kaniw guay, by and by, tam, president le secretary, phung phungmei theilayna, mei tei ni kumna, organize swmei kum ni nai, organize swmei kum ni nai, tw bam kani, kaya sai kum hei. Kadat mi tuang, Somdan But tournament twna sai hei kumna, Banchatbang ni nai bam kum de, ning de, kaya sai hei kumna, Somdan But tuang zanc khou hei, aram tuang Somdan But samei khou hei, nai katuang e, ram phengpu, field phengpu bi ganv khou. Hei dam khou luang, nang tu kai tu nang ganv, mei pu nunc guay hei. Ganv ngai ngai, tan tang hei kumna luang pu ra dang. Ta lana lou tei, suang da lana, meic guay, kamei pheng hou khang hei, thei phuan mei rui da lana khou tei, suang da lana, tu nang ganv kaguay, nang nei lana, picnic ta lana, twmei tham, Somdan But, twmei tuang zanc phuak hei, twmei guay sinsw da lana. Arammei tuang SYC rui na, mei hei kung thau datna sa hei, mei tuang tournament hei sw ni de, na sa, takai bam the, takai mei tuang, lungpu hei, team azu guang bam the. Sei aram nunc guay, zian nunc guay guanglou bammei nunc team azu, lampan ni panmei nunc guay hei, mei guay nimei hei. Discipline, samei hei games and sport khou daic liang e, samei. Sibai nunc tang suang sina daic liang tuang de. Mei discipline makmei nunc tei sibai thu sazai tu e na. Sazai tu e, ti thu ti sibai thu ti discipline mak zaeng mak ti nang ngam mak khe twmei phang mak khe ti thu. Discipline mak la, nang tuang team tei ngam mak khe si. Nang ngam nimei tei, nang ngam nuh mak ngam dammei tei, ganv khat discipline makloumei zaeng rui na, nang tuang game tei ngam mak khe, nang tuang competition swmei tei nang ngam mak na tei ka the tuang e. Discipline hei kabang di, agay agimei azu, tournament khou hei pat kamei azu ni nai e, tei kamei tei, hei nunc kummei tuang lungning tei ganv gay lana, agay agimei chwn mak lana, true sportsmanship sa ta the. Competition in a true, a fight, a good fight sa ta the ni. Fight a good fight sa ta the. Tarimei kaguayna nina thu first, second la mak ge. Nang tuang participant the sense of participation. Adi sw nina de, sw ni de na gangloumei tei, nang tuang participation tei dai ni e, mei guayna mei rui na kahaw ni e, kumna. Tarimei gay khou thu, gay khat thu, suaimna thu, kumna guaypi ni khat thu nai puni the. Kummei ke, mei guayna mei guaypi ni mak ge, kummei ke, mei guayna mei guay ni khang guaypi ni thu ka khang bam tuang the. Mei tei, aniu guay hei, tournament tuang sportsmanship tuang minded ta aniu guay khou nai rui na, aniu guay hei khat le khat ta kumna, chamkuang kari rui na, neihlamei tuang tournament ni sw kho tw samei kumna tuang lialou ni e. Sei hei kumna ai aram Sabung Kailuang nunc, youth mei nunc guay tournament ni kum pum tat tan tan e. Kummei ki thu, asei hei ai, khat ni chamdalou mak khe. Chamdalou mak khe. Akun nangniw guay tuang uniform tumei nunc khang, phurit rei khang rau, ate ru, set dai kumna gaymei nunc guay khang ru. Mei tuang hei, kum tournament tan ham khang mei hei, president le secretary le, kumna cham dang la, nang guay khang uniform hei kumna set ti, tilou kan the, samei kumna, mei kau zau tuang e, thank you the. Akhwang swmei, aniu tuang former General Secretary, Zeliangrong Baudi, Assam, Manipur, Nagaland, Gainithui Gonmei, kamei ruina lat gay kamei, sport tuang spirit, hamei thei aniu maansei panty khou makum chamlouna, kaluan thau nuhmei tuang lat bam khou, gayna chatchuina salou kan the. Ravguangc zanc khou ruina daina thank you e twmei kumna khou aniu banglou ni the. Kumna mathangc khou aniu khang kakum kaganv le kazauhna, khatni kalai pey kalai gutmei nai pui zaeng khou ruina, khatni dingding khou aniu rui chakhwang sw nuhmei azuh hei guang dat pui zaeng khou ruina kumna bam tei tiilou ni e. Chakhwang swmei, aniu pou swmei, Dinsi Kamei, aniu tuang Zeliangrong, khatni katuang home, kamei ruina kumna zianlouna mei tuang dung hei guanglou ta du khang tithay pi tuang the. Kumna kaneimei khou chakhwang swmei, Mister Khangzanglung, ASI, kamei tini kumna dung tei zianlouna guanglou ta du khang tithay pi tuang the. Meic guayna ba tei hu tun na hulou khou, kadak kadak khou aniu meic kumhmei, kalaimei nai ti zaeng khou ruina kumna hulou gay mak khe, kumna tei kei na bam ni di the. Kumna atang swna tei kei tei khang special appearance, meic guayna khang tina neihlalou nuhmei, khatni aniu khang kathuk naimei tuang lu lat gaymei tei, Mister Lungzanggay Kamei kakhou ruina meic guayna kingtow samei sw khou. Mala tu 500 kamu sa lo. Kaget. Hello. Hello. Hello, hello. Maza de pating lo. Hello. Hello. Aniu guay tuang chakhwang swmei chief guest ni lat gaymei azuh ni sa kai de. Mik rak pati khou, Zeliangrong chabuan guay mik rak pati khou, samei guay salou de. Rai khou. Tan mai o. Kakum kaganv hei ni tat kei ni the, Zeliangrong chabuan guay mik rak pati khou. Kagui gaymei ram, Zeliangrongmei ram, kum pa tei lung khou, karin gaymei mun kumna, guang bam khwan e, rapui ram dam khou. Ntang kinow dai rui kapuan sw, deilat le agu rui dai sw tu, ring telou, Zeliangrong. Apui di khang, zauna hu khang ta di khou, aniu guay lungning pum tan kaguay. Tisw di khou nei thiam kai mak pu khou, Zeliangrong kandi hei di gang pati khou. Kakui gaymei ram, Zeliangrongmei ram, kum pa tei lung khou, ring gaymei mun kumna, guang bam khwan e, rapui ram dam khou. Ntang kinow dai kapuan sw, deilat le agu rui dai sw, ring telou, Zeliangrong. Guang bammei chabuan chana guay ni asei tu tana, aniu tuang Zeliangrong kandi khang rui, tan tan tanmei sw khou. than bammei nei likni kei tuang the. Katu kaganv hei ni tat kan ni the, Ringhguang mathiumei ni pa padi khou. Kakui gaymei ram, Zeliangrongmei ram, tun pa dei lung khou, karing gaymei mun kumna, puan bam puan ni rapui ram dam khou. God bless you. God bless you. Nugai makai, nugai na. Zam tu. Kamei hei. Zam tu. Zeliangrong tuang speaker akhat hei. Saili how sam thini. Zan hei Lungzang Gai Kamei. Kamei Zeliangrong singer swna nang kabam ni the. Kumna, kamei di tat sang e tat bam ni e diki. Kamei hei IRB sw pi zaeng rui. Kaganv sei hei kumna thei kabam ni the. Kumna Central Ningtoumei swna, Zeliangrong ta, makumei, khatni changmei swna, kaganv kaganv khou tat bam puni de, twna kamei di kumna kang daw pat kan the. Meic guayna chakhwang swlou khou, mpeyna thuanc ku e, mi khang suang gaymei. Lulat hei sa suan chuina sa bam dat khang, kan khang tei Ravguangc tuang suaihiam. Bumei gaymei tiilou kaniw o, twna kumna kadi lou ni pi tuang the. Kumna taw thu, kam swna ta kei dat khang. Sports declaration. Mei hei sapatmei ruc khou, latkaeng khat salou ni e. Asei tuang sports e hou khou, compere sa khang, commentary sa khang, Mister Nelimgai Gonmei. Mister Nelimgai Gonmei, Bunglow Ganpi. Kumna kaganv tei la lou puni. Kumna kanei khou swna, asei tok tei khou tu. Luk sw kadanna. Taanv patna bammei akhat nai e. Pian thay mak ge. Namei thei dai baihmei tuang puan azu hei. Kumna thangzuan pat puni e. Mi hei meic guayna luaklou chuina luaklou pu o twmei ni kumna tu thay pi tuang the. Kalam thu club suan di zaeng ta patna bam di ding ni twmei tei ningtowlou padu khang tu thay pi tuang the. Kumna taw tu khang swna ta kei khang sports declaration. Chief guest. O, Gainithui Gonmei kamei twna kumna sporting na patlou puni khou. Love and unity. Kamei tei bangclou tei, sana suina, sana rou khang ta sa. Mei tuang hei kumna taw open khou. Ne lo ya ni he, mei ti from si. Ta dai zeng. Dai zeng la. Nau, nau, ne. Taw thu. Kakum kaganv tei, ne, la ro bo. Chuzaenghmei kazauhna, paluk kaimei tuang kaganv chulou khou. Teams kaguayna tei, first match tei. Lubanglong A, khatni Sabunglong A, kanei tei kumna reymei tuang match swna. Kasi puni the, mei khang tei na chamdanna patu kan. Sabunglong A. Mike Cup ni. Kutu, kutu, kutu. Kutu, kutu. Okay. Kumna. Tari ni mai, team guay ni ni thai. RS 500, lupa phay pungu thai. Kumna aniu tuang counter khou, deposit salou khang thai, kumna ti thai. Nang na tui, nang na ni mai tuang team guay thai. Reymei ti reymei, kumna gang na deposit tei submit salou pu tho. Mathang mathang khou kumna, yes, sei reyna, kumna gang na deposit sw khang e, mei tei kumna ti thai tuang the. Yellow card khou, lupa phay khat. Red card khou, lupa phay nei hei kumna. Red ti dingna bam e, mei tei ni kumna ti thai lou pu tuang the. Mei guay na, na, palup lou khou, mei ni kalui tana ti thai pu tuang the. Mei guay na, palup thau pi ganv khou, zuang zaymei mak khang. Alou nunc guay tei ni kumna, youth guay rui na control swlou o. Gari thai mak ge, alou nunc guay thai mak ge, ganv thai thai mak ge, aniu khang tho. Sing kandih khou lung pi zaeng rui na, mei kumhmei tei how tang mak khou rui na, taanv lat le zut ni nai the. Mei guay na control sw pu o, field khou tei gut mak khang, mei tei kumna karamlou pu tho, mei nunc guay pi tuang the. Kumna, sakhwang swna, mi tuang Chungdan Bot tuang sports khang gangmei delegates kaguay na tei ni, nang tuang club ni na, care sw suina, zau sw suina, zauclou pu tu khang thai kumna ti thai pi tuang the. Team guangmei kaguay na thai, ganv thai, lead swna guangmei azu rui na, zau sin suilou tho, ram swlou guangmei guay ni kumna youth club guay rui na, zau sin suilou tho, twmei kumna ti thai pi tuang the. Asei hei thiammei tuang ram mak ge, ai ni dai pi tuang tournament de, twmei kumna sa ni. Nam thiam na bam sini. Mei guay na, thai cho, lung gut lung swna, thai tu mai do. Sport de. Mi tei hei sa khang swna, mei guay na, control na, zauclou khou. Sa khang swlou khou, mei guay tuang hei kumna ti thai lou tuang the. Thau khou ti rau kha. Che, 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 che. Hello. Mister Neilimgai. Neilimgai Gonmei, Sabunglong, Ganpi. SYC khou kumna Ganpi swna bammei tuang the. Mang zianlouna, mi kumna khou kalung guanglou pu khang ti thai tuang the. Ako ko. Reymei tuang match khou, Sabunglong A, ram Lubanglong A, kanei rui na kumna paluplou nimei khou lineman salou khang, ram Touseng tuang team zat rui na khat ti palup pu o. Kumna akhat rui na ram Lilang Dingzeng zat rui na, Sabunglong part 2 zat rui na akhat ti palup pu tho. Kumna main judge rui na Mister Kabisin Gonmei, mei rui na kumna main judge sw puni the. Kumna lineman nai tei ni kumna guang dei ding la patu khang kha. Kumna ti thai ta pi tuang the. Offside, offside bang de ni. Hello. Hello. Lineman khang khat kau lou mi tu. Lineman khang khat kau lou mi nang tha. Gangmei. Kia hui ro. Kia hui gang o. Goal za sang lo. Lineman khang gangmei cho. Seng khat thu. Competition pau. Au, ai rap gang na. Ai sa pan he. Ai sa pan he. Kuan tan hai lo. Aadhaar xerox ti gang ai po. Lun thai na mai. Boboi sa bang de. Nu mang ni tau. Mathang ke ni. Mai ni. Sakhwang swmei. Aniu tuang chief guest, guest of honour, hamei tei aniu tuang sakmei daihmei dignitaries guay tei, zianluna table zat tei, kung guang dungc bam pu o. Kumna kage naimei, aniu tuang compere, khatni commentary sw damei rui na, mai hei kadaw cha makpui zaeng khang ni bam khou hei kumna tei keina bam puni. Mister Nilim Gaigonmei tini kumna kai tang lou pu tho. Patu, patu, patu mei nunc ta lau. Kai thu, kai thu, nim gay. Tei kaina bam the. Goal judge khang thei, Mister Kasingdai, khatni Kadi John, nang mei kei kumna daw chelou pu tho. Goal judge, Kasingdai Gonmei, Azuan na Kamei, nang mei tei kumna ta patlou pu tu khang tei tithay pu tuang the. Ding sui mai na ding lou o. Kazanc kazanc pa mak se, alau nunc guay ta du lou o, zet lou na. Ball hei pak mak khang, ding bammei guay na, zauc bammei guay na ni, ball hei pak mak khang, zauclou khang tithay pi tuang the. Atau sina lou bammei hei, Pool A, Lubanglong A versus Sabunglong A. Kanei the. Huay bam e, huay bam e. Mathangc tuang match. Sina lou nimei hei, Pool B khou ruina, Thanaguang B, khatni Sabunglong 2, kanei na sina lou dat puni. Kumna kakum ganv hei, dui bi zaeng khou na, tiksai nai hei, kummei zaeng khou ruina, mei luai kai rap tu bian khou, sana dat nuh khang tei, chamdanlou du khang, Pool B, Thanaguang B, Sabunglong 2, kanei tei chamdanlou du khang ni tinghuay pi tuang the. Tui bam e, tui bam e, kai ka the. Hawai e. Hawai e, hawai e. Limmei, ani guay. Hei ta tu ding bammei guay hei, Lubanglong A the. Sorry, red T-shirt ruina, Sabunglong Youth Club. Ganda kathe, ganda kathe, hawai bam e. Sui e. Both the teams are playing well. Sasui na sasui bam e. Meic guayna sna tui na sna la bam e. Zauc la bammei guay. Meic azuh rui na zauc na bam e. Sna bammei guay ni. Khatni zauc na bammei guay ni. Zauc tui zauc la o. Sna bammei guay ni sna tui zauc la o. Ni guay tuang talent hei kanmei tuang talent kaguay na tei phung pat na sna la o. Hawai di ge, hawai di ge. Team kaneimei ta cheer suina swlou o, zauc bammei guay ne. Tournament lun dui mak ge ra, liu ra liu tha o, goal de kai sa thai. Team khan ta support sw rio, kaneimei ta support sw o, zauc bammei guay ni. Sna bammei guay hei, aniu kaina chai sin the. Miauna bidung nim khou ding ha, hawai ding the. Hawai ding e, hawai e. Hawai e. Red side sui bam e. Hawai e. Goal. It was a goal. Lubanglong A rui na goal khat chalou kan the. Sabunglong A sw tu o. Hawai the. Hawai ding e, hawai ding e. Sui bam e. Judges khou tithaylou e. Goal chan kamei tei thow cho samei tei. Hei tuang announcing booth khou tithaylou tu khang, deng huay pi tuang e. Thow cho ta mi ta. Best player kummei, best goal na ta. Goal sing na tei update sw. Overall, kani dal ki laga to prize team. Nung ni uniform pu tha. Anu ai, nai bo. Thai tuang, khat ha. Tuang dan bo tu bo ya. Ba go chang mai tu, na do. Mai ku lung tu. Mai ku lung number tu, jersey number. Mak ke tu jersey number ma. Hawai di e, hawai di e. Number 10, Maradona number 10. Mister Gaithaudin Kamson rui na goal khat chalou dat kan the. Hawai di e. Sasui e. Kaneimei, both the teams, chuchui ngam tina, chan kari kari bam e, hawai ding e, chuchui e. Ball hei miau na bit um dri kang ni the. Lu chui ding e. Lu dok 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 luang, luang gu ka tem tem bam e. Luang chui gay e, hawai e. Commentator zau si padau zang ka de, chui rang rang na. Zang ni, tan ni, rang bei dau bau kai nimei tuang guan the, khou dungc bam seng e sa tei. Commentator sw bau zam mak ge. Kaman ti rau na, karo khadau niak lana gangmei ze, phey na upai mak suang tuang ni the. Hawai e, hawai e. Both the teams, chuchui e. Goal khat khat. Chalou bam the. First, Chongdan bout 5 men. Zaucna bammei guay ni. Cheer up swtui ni swlou o. Team kaneimei ta swtui ni swlou o. Swna tui na swna bam e. Ball hei lu tui bam e. Zaucna bammei guay rui ni ball tei pak mak khang. Zauc tui lou tho, ground tuang condition hei thay bammei tuang ni the. Hawai the, hawai the, kadak the, kadak the, kadak the, kadak the. Hawai de ngai. Hawai bam e, hawai bam e. Gay e ngam. Ronaldo sana bam de the. Jersey number. That was a nice attempt from Chabunglong Youth Club. Hawai bam e, hawai bam e, check, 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 ball team. Option B, Chabunglong 2. Sporting Association tham tu. Ai ti de. Hei tu. Hei tu, hei tu tau second period ni. Second match ni, ni. Second match ni ta. Na bang ni. Hawai, that was a nice attempt from Lubanglong A. First half hei kailou kan the. Na tui na, na tuilou kan the. First half de. Class 2 ni. 11 class 1. 1 plus 1 ni. Kadak the, kadak the, kadak the, hawai e, hawai e. That was a nice attempt. Hawai kei de tau. Kung na tari thau ni khou ni. Five point deposit chu ne mei te yellow card tu te pa phan nai. Yellow card phan khat, red card phan nai. Han da pani ni khou mei sian te deposit chu ne tu mo tu. Aniu match khou na. Aniu tuang match e. Na chui na sna bam e. Team kaneimei discipline bang khou sna chui na sna bam e. With the sportsmanship spirit. Sna chui na sna bammei guay. Zaucna bammei guay ni zauc zu zu bam e. Hawai ding e, hawai ding e. Tau break kai kan the. Minute khat kadai lungc khou, khou dat puni. Hei, organize na bammei. the first Chungdanbut Open 5-man Soccer Knockout Championship khou guanglou bammei team kasing hei ruhna kathumh. Kasing hei gaydou guanglou bammei, Hawai tuang team azu, aniu guay tuang Zeliangrong kandih khou phau phau kamei tuang players guay hei gang tanglou bammei. Heikumna mathangc khou sana dat nimei team tei palou puni, kamdan bam diu khang, kaganv mpeyna sinsw chuina sinswlou diu khang, huna tithaylou e. Pool B khou ruina, Thanagong B, Sabunglong 2 kaneina chamdanlou dat diu khang tithay pi tuang the. Sa pham ni kau di, just sa thai pham. Khou anu khou la bam sini. Hello. Zeliangrong rangkang khou dai gay kanmei tian, tha gay kanmei tian, ram kaguayna tian, kazauhmei tian, pum gay za gay, Marcel Arnold, Angelina Jolie na tuna bammei tuang tian, tu si tu taw bammei tian, zaucna bam e. Taw hei nangniw guay football sana bammei guay tei, taw sana dat nina bung bammei guay tei, mei ram Sabung kailuangc tuang tian ni gang tulou ru tho. Nang peng kan za guay ni sa thei, kaman ni kung mak ge, katuang quality sam sa khou mpeyna huang hakna zauclou bam e. Tithay pat e, aram Thanagong thu ruina Gangmei Zengphunlung announcing booth khou guanglou diu khang tithay pi tuang the. Zengphunlung, aram Thanagong thu ruina guanglou diu khang tithay pi tuang the. Second half how dat puni the. In aid of fundraise, Sabunglong Youth Club, thana gayna tana bammei, tian kan hina bammei, rina bammei guay tei ni kakhatlou o, zaucna bammei guay hei, khou zaucna bammei guay, ding guay bammei guayna tian pek khat khat na si tu puang khou, Sabunglong tuang fund ni gaydou nai puni. Kani bammei guay ni bit kum khat khou kani tow pu the. Kummei zaeng khou ruina, khat khat na se, tu di se, nang pammei khang luna tiilou o. Gang nap tan tan o. Wow. Good one ding e. Biju kai khwan na, ni kum na khwan na. Biju mei ding ti ding e. NCYO khou Biju, Biju, Biju bam de ni. Hawai e, hawai e, sui de sw bam de, taw phau mei nunc khou sui de sw bam e. Ngam na tu. Samei ni. Katui bam e, katui bam e. Biju sw sw yo. Sport hei lui, kalun lui hian khang, zauc bammei guay, kau ra, diu, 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 thau o, tabui cho. Sana bammei guay ni sana gay puni. Cheer up twtui swlou o. Biju! Sui ngai katiam de, nap, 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 kat te, han, nap, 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 nap. Yu beng, yu pen beng tu. Ai hun khat, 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 khat. That was a powerful kick from Lubanglong A. Ball di la ru. Wai de, wai de, wai de, wai de. Pago, lamo. Wai ai. Gang tip na ale. Lungpom zau pat thing ti thau hei ra. Nang hai kha. Nang hu pri na te khou kum nang hu na khou pri tu. Nang hu khou pri tu. Hello, another goal. That was another goal, another goal from Lubanglong A. SYC A swna chuina swna bam de. Kaganv hei nai di he. Nangniw guay tuang hei kamei tang talent kaguay di phungc pat o. Lungning han riu, team tuang spirit, game tuang spirit tei phungc tan tan o. Doi maksan swna chuina swna o. Lubanglong B ni, fifth match ni. Ai, tu kan hap ma, jam de gan nang tu. Kamei cho. Kang kang tu ta. Kazi katan surgery so ni ta. Ai beng his ne. Ha mei to ko mei tu. Mani nang tu. Swna chui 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 mei, gui khit gui khit bam e. Ball kani nim chui ding the, number 1. Chabunglong keeper. That was a nice demonstration. Hawaii, chui chui na sw bam e. Gan pore nung zam. List tigang ma. Ni pa first night ni tigang ma. Zauguang po. Next tuang match sana lou kanimei ruina Pool B, Thanagong B khatni Sabunglong 2. Kanei tei ready sa o, asan makhou luai puni the. Game hei kum kaganv mpeyna, pai chu bi deng ruina, singchu chui nang swlou khang tei guay pi tuang e. Players guay tei, Thanagong B khatni Sabunglong 2. Both the teams request, you are requested to be on time. That's a wonderful goal again from Lubanglong A. Lungning han nuh mak ge, game sana bang khou, game tuang spirit tei nai tan tan o. Makai goal khat chan, goal chan hei gan the twna, lungning down sw nuh mak ge. Luai mak san. You have to keep up the spirit. Sporting Association, Sabunglong Youth Sporting Club. Sabunglong Youth Sporting Club. Youth Sporting Club ni. Mathang khou sanalou dat nimei tei kaluai dat di thay e. Handat, handat ni thay pi tuang e, kalam thu, kaganv chana. Sanalou khang, kaganv tei sinchu tui nin chulou du khang, di thaylou pi tuang the. Thanaguang Football Club B kan khatni Sabunglong Youth Sporting Club kanei dana sanalou dat puni the. Players, next team, next match khou sanalou namei guay, players guay tei khou, nganiw chamdalou bam tho. Report gang sw tho, khou guay hei. Thanaguang B khou sanalou nimei kazanc nunc guay tei palou puni. Machun Rey Gangmei, Pouzian, Pouzian Ruangmei, Kani Sinthui Kamei. Nguiliang Ruangmei, Mathiu Chun Ruangmei, Zengphunlung Kamei, Ningtingthui Gangmei, Dizian Ngam, Dizian Ngam. Kaniw guay hei aram Thanaguang B tuang team tuang player list the. Kana kaniw guay tuang team manager ruina Gaising Ngam. Na team captain ruina Zengphunlung. Kaniw guay tei ready sw bam tho. Tuan ta kaina sian. Sabunglong Youth Sporting Club player list ruina Zaikalung Riamei, number 10, Dithailung Riamei, number 7, Gonglungrei Riamei, number 12, Dilianglung Riamei, number 5, Ninggailung Dengmei, number 9, Joel Riamei, Gaingam Thuan Riamei, jersey number 4, and Neilathai Riamei. Hei lang hei Sabunglong Youth Sporting Club tuang player list the. Kana hei tuang Sabunglong Youth Sporting Club tuang manager sw bammei Daniel Riamei. Team captain ruina Zaikalung Riamei. Hei guay tei ready swlou pu na tithay handat na tithay pi tuang the. Team kaneimei sna chuina sna lou ding the, thuanc ku ding the. Heikumna mathang khou sna dat nimei ni, taw sna beikhang chuang sna chui hian khang karam lou o. Discipline naina sna lou o. Game tuang, game and sport tuang, game and sport tuang spirit naina sna lou o. Thanaguang bus, Thanaguang B versus Sabunglong Youth Sporting Club. Line up swlou tho, katumei nunc khou. Line up sw tho, gang tho. Kaganv hei mpeyna tight sw pi zaeng khou ruina. Hei guay tei, nangniw guay ni understand swlou khang the. Hello. Keeper nunc tei, goalkeeper nunc tei, nkhalou, jersey number tei. Dry mai lou tu khang kumna ti khat pare. Yana. Mai kumna ti lou tu. Sin dang nin chong ka tu. Cho ti rou chu. Keeper di thiak. Register swmei tuang team kaguay ruina rupees 500 hei sana mak khou mei tuang team tuang organizing committee khou deposit swlou khang kage nai e. Mei hei mandatory swmei tuang criteria akhat the. Hei rau zai na PUBG tui dang na koi tei, pa mak khe. Ai ki pa ding dat mai jat si. Tigot pha. Tau mathang khou match khou, judge swsuina swlou dat nimei, Mister Kabisin Gonmei, kamei na referee tei swlou dat pun the. Kumna, kaganv hei mpeyna sinchu chuina sinchulou khang, zaeng guay dat pui tuang the. Referee khatni player guay tei, court zung khou gut kani side gutlou dat tho ziatlouna. Tau ngam ngam te siba guang bang, guang kang. Kum man te ding ha. Tri dai ngam ki doi. Mei sport mei leng na tri tri dai ni the. Sei, chana na bammei. Khatni, sei, organize na bammei tuang tournament hei. It is joint in collaboration with Sabunglon Youth Club. Mei ram mei hoi na seng kau thap thap thap. The first Sungdanbut Open 5-man Soccer Knockout Tournament hei jointly organize sw pui tuang e. Kageng Hiau, tu e. Kageng Hiau Hiau Mei Laguat in collaboration with Sabunglong Youth Club organize sw pui tuang the. Sabunglong Youth Sporting Club tuang 500 rupees tei deposit sw khang kage nai e na, hei tuang announcing board khou di thay bam pui tuang the. Aram Lubanglong zat thurina, gay khat, line judge khang, Lubanglong o zialouna. Lubanglong zat thurina, lineman khang khat tha khang o zialouna. Toudai Zeng thurina, Aram Toudai Zeng zat thurina, mansei khat, Lubanglong o. Kumna atau khou dat puni the. Judge tei ni ready sw bam the. Tau swna nimei hei Sabunglong Youth Sporting Club versus Thanagong B. Players guay hei ready swna bam the. Judges guay tei gulou tho, line judge khatni referee tei gulou pu tho zialouna. Goal judges guay tei atau sana kei kum khou swlou kamei guay tei kaluaina swlou da po zialouna. Aram Lubanglong khou ruina line judge khang ni khat dugalou o. Toudai, Aram Toudai Zeng thurina lineman khat dugalou o. Mei hei mpeyna mandatory swmei the. Meic guayna tuang cooperation hei mpeyna ge nai e, kum zaeng khuina katuang maina kanglou du khang tithay pi tuang the. Katuang mailou o zialouna tiksei neimei kai nuang puni de, kum zaeng khuina. Kaganv chana sinswna lui nam nuh khang kalam bam pui tuang the. Nia lang ding tha. Line judge swlou nimei Aram Lubanglong khatni Toudai Zeng. Aram Lubanglong le Toudai Zeng. Goal judge swlou nimei tau ding bammei hei tei kum ding karuailou dei kang the. Ding dat the, mang na ko tho. Tau ding kaimei hei tei kumna ding karuailou dei kang the, ryanra swni. Nang nai khang satin gaymei nunc hiau tii pat dat ni de. Siba, goodbye, ram jam te hap dong. Flag tuang sen tan na ko. Suang, te gu tri den si. Ganv gang mei thu tam. Ganv gang thu tam. Mei mathangc khou, tari rou dat nimei Tauseng A tu, Thanagong A. Mei nai ni pualou dat ni de. Tauseng A tu Thanagong A. Nang nang tei tei khi nang. Khou ganv khat kai kuan tan tan bam zau sai mai nang zau. Kai o, kai, ram na kai ting. Poison ho thena, mei tei na poison ti ho ding si. Atau sana na bammei hei. Thanagong B. Jersey white. Khatni Sabunglong Youth Sporting Club, SYSC, red jersey. Kanei sana bammei tuang the. Heikumna mathangc khou sana lou dat nimei tuang team kanei tei report swlou dai pu tho. Kaganv hei sinchu chui ni chu khang de. Lang mei lang gang luai thu ya. Na guang khou bang luang. Team la je. Bang luang team. Dan gang da. Na guang. Tauseng. Team hai nai gang guang. Thai na tri lai ngam bam zau. Huan tri ding nem da. Nthukmei lat bam khat tithay pat re. Manager, team manager nunc guay tei sanana bam e, nangniw guay tuang mansei lun thay e, nangniw guay ruina. Mei ruina goal chan e, takumhmei hei guay tei. Nangniw guay mei tuang announcing booth khou report swlou khang the, kalam thu mansei lun thay mak khe, kazanc thay mak zaeng khou ruina. Hei hei samei tei, mei ruina goal chan e, bam chu e samei tei, nangniw guayna khou information tiilou khang the. Mei bammei ta kum za tho. Liang dau bam, liang hei pak sap la. Hello. Ata tai ko te ni te mo. Hello. Sorry, se. America tung pat na. Penalty kau gan ko. Lak ding se. Sana chui na sana bam e. Dak parap parap rap na khoi bam e. Ball hei nin bam e. Cheer up sui lo sui lo wo. Team kaneimei khang. Kaneimei team hei zingcham si hakna bam e. Sana chuimei sin dina the. Ata phau chan bammei hei. Ball ni gang lo wo. Penalty kau de thu lak de thu tian. Ball ka thom de ni kha na wai ta. Ni le, o thui kai na. Si tu ta. Koi ba mong tu ki. Kum da tin. Si ba nai ti mo ya ta. Tri makmei ganv kau na nunc kha bammei ganv tri la gay ra tiam si. Mathangc khou sanalou dat nimei tuang teams. Tauseng Kaiguang Youth Club A khatni Thanaguang A kanei ruina mei tuang taw sana bammei tuang match luai rap twba khou sanalou dat nimei kanei the. Kumna Tauseng Kaiguang Youth Club A kaniw tuang name list tei, player list tei Gaithui Ngam, Daniel, Thanguanglung, Pouzialung, Machak Thai, Joseph, Machun Thai, Pouthailung. Aniu guay the, kaniw guay tuang team manager ruina Saje Ngam, team captain ruina Gaithui Ngam. Aniu guay tuang team tini ready swlou tho. Aniu, ai sana luai kai rap khou sana nimei zaeng ruina ganv swmalou mak khang zinghuay pui tuang the. Aram Thanaguang B, player list, Gaising Ngam, Pouchun, Gaikhuilung, Sathaipou, Pouduan Ngam, Kapuchun, Gailasin, Amanthui, hei lang hei the. Heikumna mathangc tuang match khou judge swlou nimei judges guay tei Howkhalung Gonmei, kamei na referee swlou puni. Lineman ruina Matthewzian Kamei khatni Ningguang Ngam, kanei ruina lineman di swlou dat puni the. Ready swlou o. Khou daw match khou tei kumna kaganv mpeyna swman mak khang kathay pi tuang the. Hawai e, hawai e. Kaneimei tuang team hei charynmei ram swna sui, swna sui e. Puansai karai kum gay ka the. Hawai e. Hawai de guys. Mei keeper e thau ram tre che ngammei keeper cho kazanna thaylou ni e. Sw sui e. Dat phrap phrap ram na. Sw sui e, sw sui e. Sw sui bam e. Sabungluang Youth Sporting Club tuang goalkeeper sw e. Gau na ta phe, gau na ta phe, zauclou, zauclou, zauclou. Hawai ding e. Ball hei lu sui ding e. Charynmei ram lu sui de. World Cup khou luna bammei tuang ball ram lung thang lu sui e. Hawai e, hawai bam e. Pass ti tuan tan sw de. Direct kau mak. Phat, phat, lu de. Uai, ball lam hnimmei peyna nak, nak tam. Tan chagai nak, tawna nak, nak si hap bam e. Number 7 tu tu e. Hawai bam the. Hawai bam the. Passing khou tu hei di the. Gang ne ka the, gang ne ka the. Hawai bam e, hawai bam e, hawai bam e, hawai bam e, ball tei. Hawai bam the. That was a nice attempt from number 3. Go lung te go triu. Mister Director Gobena Gonson, you are requested here. Nang commentator bam silou dam the gang do. Live tii bammei tei nang bung tii dai kakhin pat puni di the. How mai gang kau cham mai lou tho zianlouna. Sw bam e, hawai bam e. Hei di the, hawai ding e. Kai tho, kai tho. Kai pa the. Alei. Deng rai bam khou thi de hau da. Deng rai bam ta. Nai bung deng tu deng rai bam ta. Nai di dos kari bam. Nyau pa. First half hei luai kai kan the. Sana chui na sana lou bam e. Atau hei. Kaneimei, swchui dimei zam khou na khatni khatni chan ngam makna the kan, first half luai rou kan the. First half break hei minute 1 na khang de tiilou nimei. Zang nimei dui tabui bui energy boost sw nimei tuang guay tei. Minute 1 lungc khou lou simna, goal lungc khou gu de khang the. Just ni swchui swlou bam the. Player guay ni sana chui ni swlou bam the. Asei tuang tournament hei kalun peyna hawai the. Sana chui na sana bammei zaeng khou na. All and above that, discipline naina, team tuang spirit naina, sana loupui zaeng khou na hawai bammei tuang the. Lungpuam zauziangmei luan khat se how mak ge. Sana chui na sana lou bam e. Main judge khang. Khou bam o zianlouna main judge, judge tui bu tei ganglou o. Nang luak pai phui ngam khang ni the na ning e. Nang luak, nang luak te tina ti, phui ngam pui de ti chu lou mai lou dam the dam tho. Tau la, position sam tu ni kai tu ngam ni. Hello. Sabunglong Sporting Club, Thanagwang, jersey number 5, Sabunglong Sporting Club khou jersey number 5 lam tei nu mak khe tu nu minute ta khou khang complain sw bam e. Goal gulou kan the, goal gulou kan the. Mai pana ho. Mai pana, zau diu. Thanagwang Youth Club. Ai kamei goal post khou na. Kalun khou hang mei lam sta khou. Thu jersey number di salou. Manager. Mathang khou ready swlou nimei tuang team kanei tei. Thanagwang B. Ready swlou tho. Khatni Thanagwang A versus Tauseng Youth Club A kanei twna salou puni. Team kanei tei ready swlou pu tho ta changmei pui tuang the. Sei, gona bammei tuang team hei, sing gay e, hei, hei, kamei tuang sing the. Heikumna, team kasing gay le, khatni, kaganv hei, mpeyna khang, tight sw bi de khuna, sanalou dat nimei, mathang khou sanalou nimei tuang team tei, ready sw o. Kaganv swmei mak kha. Number 5 out, number 4 in. Line deng khou zauc lu de. Gang hak khou the. Ball, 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 please, ball, please. Ball, the final ball, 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 ball. Sana pakhe de ball tau ma. Play, play, play. Riu. Wai e. Kau tei na kau tei na ki block ni na. Tan mai kan he ni kau tei. Hoi. Wai e, wai e. Kanai mei. Na tui na thai he. Kau sang. Pak o na gang ni ne ta. Ball free ti liu. Free ti liu. Pak tang ne. Both the teams, next match. Sna lou nimei nai tei team captain. Pak tan. Lazuan tan. Lazuan tan. Ara. Wa ti ne. Pak kai thu. Hawai. Thanagong A versus Tauseng A. Tauseng Kaiguang Youth Club. Tham ne. Tikau riu, tikau riu. Team leader, Ganai Midai, guanglou o. Tham ne. Nang tiang ta zau zong na no. Tiu ta ta. Hey. Ngai pa khang na. Free ball tu thi ta. Top scorer ram ram ni suji so. Nang thana zon na phang de. Mai tau. Bora. Kha sa ma thi. Kutu. Pak tanu. Kam ba. Ball pak kamei tei. Hello. Khuay na ball zalou na. International khou sana bammei tei ball zalou na. Go, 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 let's go, done. Hau mi ho. Chi. Pak, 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 pak. Kau tan lang no ma ka. Kau tan kau chau de ma kai. Kau tan kau tan. Né xin đó. Yo, sport ni, sin lam ni, Rang go sport ni, sin lam ni. Yo, yo, sin lam, yo. Yo, tana guang le. Ka zeng ma. Ka lung si. Yo, thau o. Be, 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 hanu, hanu, hanu. Hawai, hei boy, tham ne. Ara. Tikau riu. Keeper ya, gun nung na. Keeper ka pit sui yang na. Keeper sui. Zeng o, zeng o. Ye, ye, tom reng nu sa ruan na. Wai, nem sdo. Hawai, ne. Jersey number 3 ne chan zui, chan la bu ding ne. Rang thai dak na, tat dak na. Ai, lau ni bang ha. Ye, ta. Zau pa tai mo. Zau pa tai mo ke. Ma tu khou seng tha seng the tum tu. Ye mo do. Tina tau e. Tina tau e. Keeper tina koi ti doi, sabuk man. Jabru, Jabru. Kuang, kuang. Player guay tei, yellow na katum bai na, tum tumei, ready de suru e sa thei. Ball lung tei kulou tho. Sa tau just run mai. Okhalu, referee, lineman sw ni mai na, Matthew Tian thei. Ningguang ngam, ni wai kan thu tei, zero na kulou tho. Khou. Nang. Guang ja sukui mai, kanai tai. Hoi, ja na suru nai, kumna sukui mai, mak khe sai hai. Tau ni ding do ho. Line ja sai. Rishi tei ni kan the. Referee sw ni mai na, okhalu kon mai. Referee ni sin na kulou tho, zero na. Ni ka. Yung wan thang. Wang zero ni. Ai, ni na. Ni na, ni hai, ni, ni. Go, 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 go. Players guay tei kulou tho zero na. Ni guay tuang dressing ni loi ni kulou tho. Referee ni kulou tho. Lineman ni kulou tho. Ball judge ni kulou tho. Heikumna, tau sina kai kamei tuang match guay na tei, country sina kalou kan the. Gaisingam Rongmei, team manager, zero na kalou o. Gaisingam Rongmei. Ito announcing booth khou report lou o. Bero. Bero. Heikumna discipline naina khatni game sport tuang spirit naina sina lou kan e. San gay, zigi ru tin ni ni. Request sw e. Mi tuang, mi tuang, hei, mi tuang khou, discipline lung khou, lou o twna. Organizing committee ta tina request na pi tuang the. Ram Tauseng Youth Club, kati guay tei, 500 rupees deposit sw nimei mandatory criteria e, kumna deposit swlou bo, zero na, tau sina thang mak khou. Referee guay bam the, line judge. Dai thau bo, line judge bam sa kai. Thank you. Aram Tauseng, 500 rupees deposit swlou nimei ta. Deposit swlou tho. Hotel boy de. Come on, come on. Kwani kalo? Just sa la huni. Sabunglong Youth Club, Sabunglong Youth Club Sporting, Sabunglong Sporting Club tei. Ani guay tuang deposit, security deposit sa pi ta the. Ni kang lau zan the ta thu. Aram Thanaguang. Live tham ne he. Dong kai mang na. Mister Director, thau kamei. Zeliangrong kandih khou, azan pat ni, Mister Director Dongpui na tei, commentator bam hei gang silou o zelo na, commentator muang hei, kai na khang, phung bam the. Phung bam the kum zeng khui na, mei bam hei gang silou o zelo na. Wat khou hei lou, gari khou. Ai song kai lou bam the. Bam kana khou da nang ni. Number 21 tu, YC tu. Hello, hello. Audience nunc guay khatni tithaylou ni samei thu. Nangniw guay supporting team swna chu bam puni, swna chu bam puni, cheer sw bammei tei mulou de. Game tuang spirit tinailou khou swna, ryanrana swna bammei guay ta support sw lana, meic guayna cheer swlou khou. Hei guay, hei guay, keeper pei na sw swna. Defense sw lana. Tau swna bammei team hei, Tauseng A versus Thanaguang A. Kanei swna chuna swna bammei. Discipline peyna naina swna bammei. Amei thei. Peyna game and spirit tuang. Discipline tei peyna ngek lana swna chuna swna bammei thei peyna guay. Thank you, mei le zauna cheer swlou khou. Cheer swloumei hei aniu guay encourage swlou tuang e samei tei ni mulou rio. Swna chuna bammei. Tauseng A hei uniform hengmei the. Thuanmei nu bammei ruina Thanaguang A the. Thow kummei Facebook live sw bammei nunc, media nunc tei ni sw chuna swlou o, information tei detail tiilou gay o. Ball pak bam puni, ball boys nunc selected swloumei nunc guay tei, nangniw guay tuang duty tan chuna talou pu o, ryanralouna. Mei tuang Open Championship hei Open FIFA mei tiswlou kho twna hei pu tuang announcement zat rui na tithay pat tuang the. Hei bam le thau mei tu. Bam na nung ni thau thau dong. Sui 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 tha pu na. আজি নাপাৰিব ৰাজু, মই চিন্তা কৰি আছো। Thai no mi kamei thai no mi na. Ai than di na. Mai, mai. Bammei, how gayna bammei. Game hei mpeyna how gayna bammei. Hanmei tuang mak na. Hoi, hoi, han na. Kanei mei na. Mai sai zau hu ta. Sana chui, sana luna bammei. Ha. Mung thiang, mung thiang. Dina ba. Tithau katam. Kathang khou sana kaganmei team rui na Saturday versus Lubang B. Sana lou dat puni. Kumna mei tuang match hei luai kani thei kaganv swnan bammei tuang makna aniu guay. Booster tunu khang tei. Sa kamei team kanei tei. Saturday versus Lubang B. Team kanei tei rui na. Ready sw lana ding chu, ding ru khang. Hei bu tuang information bank khou khang na tithai pat tuang thei, khang ku thei. Jabuna patho. Khoi, khoi. Dui zang ho. Mei paisa ho tan tan ma mi. Second ta salou. Nang zan te tu bu da tha lam tu luan tu. Thora hu bang tu, hu gang tu. Re ba. Zai ka da re. Tu. Ting hau tan, ting hau tan. Tu. Hai ano, hai ano. Hai, paisa lo. Dera, hou, hou kai ho tra. Pagang dia. Mei hei zu ga mam ko. Ibu. Kaduai, kaduai tari ne. Nang thai ko, ye lo. Dai bam ni dai ni thai sa. Mo nai thai mei bo, mo nai thai mei bo. Kadang, kadang do. Ai, kadang ne. Hu ta tho. Duai tho, paisa khat chi pam, kaduai, kaduai lana. Yo, ko bam yo. Re ba. Dik jak pau tena. Thai kayo, thai kayo, number 15. Re ba. Guangna na bam e. Kaganv hei zeng ni khat na, kapui zang khou rui na, aniu guay kaganv sinsw sui na, sinsw lou khang kage na e. Ball hei kapeng, ground peng pat bam puni. Ball boys nunc khou tei hang bam na tithay pat tuang e. Kaganv swmei tuang makna ball hei. Kaganv kachu na udi swlou bam puni khang. Hang pat hang pat na nunc guay khou tithay pat tuang the. Hei gay e, hei gay e. Number 15 rui na panchui na chalou ka the. Hei na nu me. Aram Thanaguang team Gaising ko Ruangmei kamei rui na panchui na chalou kanei, number 15 kamei rui na panchui na chalou kanei ding e. Kachu e. Aram Tausang team ni lungning han bam khang mak ge. Half time ni kai ma hei. Sana chuina sana lou. Chuina sw lou. Hanmei tuang makna sana chuina sana lou. Ball. Ball. Hu ball hei thai khou de ball. Ball hei khuay Hu ball hei thai mei ni. Ti thai pa da patong the. Ai che ta kum kai ni na ball ta. Kapan tho. Ase. Lu the thuan nang kai ne. Thuan. Hei bai e, hei bai e, aram Tausang. Thuan lo. Ruina khat chalu da ka the. Ganv hei mei kai. Thuan lo. Khat khat chalu na bam e. Lungning ngan mei tuang makna competition nai hou gai bam nang nan puni kum the. Sana chuina sana lou the. Zauc lun mei guay ni rei reina zauc lou puru. Chalou puni thei kau ra ni ruina cheer swlou pu. Sana bam nunc khou lungning tidai lou. Kum re, kum re. Ti tho. Ti tho. Masai pana tro. Good boy. Good. Ai, ball de. Zalo, nang tuang position nu me. Han do, nang han do. Gai do. Zalo, nang han do, han do. Mi kai mei bam me. Team kanei mei sana chuna sana na bam me. Hei gai e. Oi, zalo, khou e, khou e. Ung tia. Ball, tira da putho. Mei ta sino, mei ta sino, number 15 ta. Gang ne. Kana pa lang e. Thai u tang pau, ka thai u tang zau lo khou, ka lang na. Wai, wai. Khou ta gang tu. Kabu ni tu. Half tei, handan na players guay khou, referee khou. Amei thau baba ma zu khou ti thai pa de. Half tei, 1 minute na de, sa mi ta ning tau lo, sa dun puni baba ma. Sang kit zu sinsw khang kage na, mei guay ni sinsw sw, sinsw kaganv tei sinsw lo tho. Ka team pei na na, bizan khou na kaganv sw nai mak na. Half time hei review sw ta tuang e. Next team tei. Ta rui salou kanei tuang team. Kanei tei. Very, very thank you. Ready swlou pu tho. Na tin sport chu mai de zai ko lo tho. Nang gang de he. Half time tei na bam the. Half. Kumna. Mathang khou sada nani, sada nani mei team hei. Aram Satudai khatni Aram Lubanglong B team kanei rui na. Samreng tei lou sinlouna bam bam khang hei tuang information desk da thuina han dana. Kuthai pa tuang e, aniu guay kadan sw ngam na. Kaganv hei sinsw suina sinsw lou khang. Mei tuang team kan hei khou tei ready sw lou dat pu tu khang. Kaluaina tithay lou kadat pu tuang the. Ngam ma kum the. Ram Thanagong team. Thank you very much, Dingso. Mei tu na go kha cham ro se. Go chai nu katik mai ko. Tanlom thiak toi, tanlom thiak toi. Machan na ni ya. Induan tu. Induan tu. Bung pat nang tu. Zan ka thu, Tangkhul zan pa bam di he. Bui zan. Kahou bam di the. Hou gay e. Kau chuina kapailou kan e. Thungna bam e, number. Ball tei thikalo di the. Khatni pakhangna ball tei khou gang chu katum halou dat khang. Ithay padat pu tuang e. Hou gayna bam, hou gayna bam e. Ai la, izang, tang zang le. Tang zang. Tang zang sa. Ball pak hei zat thu pak kamei tei. Katum hayna kai khou lu o, kabam thay ma bam nu e, hamh ma di tak bu lou kani thei, phu phang na khang peyna, ryanra. Players guay khou appeal sw e khatni apologize sw e samei thu aram Sabunglong tuang ground hei sing tuan khou nai di khou thu nangniw guay ruina kapan tat nimei mapung phana kapan nu mak khe samei thu how pat na bam the, peyna control swna sana luna bammei khang ta ni, khengna sana luna bammei khang ta ni, organizing team zat thuna thuanc kumei ndauh e. Aram ground hei thiammei na hamh makna sing tuan khou nai twna kapan tatlou kani thei ni thuak pak tangna khou phang da lak nimei tuang condition khou rui nai bam pi zaeng khou rui nangniw guay control swna sana lou bammei khang ta thuanc kumei ndauh pat tuang the. Kai dam a, kai zip tam a. Team kanamei tuang e, play hei how gayna bam e, how gayna bam e, how gayna bam e. Group 3 khou assignment submit sw. Arung phone kha. Chuna kumna subject kana riau. Ale, padan video. Best discipline team nai de. Nai da. Host team kum la tho, ko ko. Tau hei, sana bammei tuang team hei kabam ni kaizau nina bam the. Next khou sana bammei tuang team tei kaluaina tithay pat dat pui. Aram Satudai versus Aram Lubangluang B. Mei tuang team kanei hei ready swlou bru khang tithay pat tuang e. Ôi, ai la hawai ding dui. Ôi, chia. Go. Chia. Kami tong ni ta. How gay e, how gay e. Go. Play hei how gay na bam e. Goal tei 1 versus 1. Goal tei chan kan the. Ngam de. Aya, kabarai. Oh. Kiyo. Cheng ai, nice. Samloumei ta thay mu kina mu. Samloumei ta thay kina. Christmas kan manager, coach kai, manager ka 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 na. Kau tan ma o. How gay, how gay. Kaganv luan ko thau da. Go. How gay the. Tau thu. Toss number 7 palap ki. Satudai versus Rangli. Chandi dat puni da. Nang ti gau ta kagan go na. Smile. Good morning. Oh. Ngam, ngam de yo. Team ko. Team ko. One step nang ni. One step gay liang the. Tabai khwan dam, khwan dam, kau am de. Mayai kau sa ti. Next team tuang referee tei Avra swmei Gangtan rui, Gonmei Sabunglong, kamei rui na swlou puni. Lineman tei Gaikhuilung, aram Thanaguang khou mei rui na swlou puni. Khat rui na aram Tausang khou rui na Gonmei Gaithuingam kamei rui na lineman swlou puni. Nangniw guay ni nzalouna review swlou tu. Khatni tau hei mathang khou swna kei dat nimei tuang team. Kau ti kau ra, kau ra, kau ra. Tate, kakum na, kakum na, kau ni. Tau bro, kai tu. Khou, change sw dat ka the. Kumna aram Thanaguang zat twna Kamsingthui, nang rui na lineman swlou khang ready swlou pu. Koi khai na ding cho. Penalty kau pan ha. Penalty. Achhe. Ball ka kau the. Kau pa. Yeah. Go! Ground ka ha na go. Hou gay, hou gay. Kau chu na gau lou ni khang. Hou gay. Nai, zan thang ni khang nai the. Next match khou khang. Lineman khou khang tei. Kasek kalai, pai kalai, guymei nai the. Kumna ram tu dai zeng khou rui na guangmei. Volunteers akhat rui na lineman khang, api tuang announcing board khou guang tang lou o. Zianlouna volunteers lou o. Aram tu dai zeng khou rui na. Volunteers, linemen, next match khou khang. Gay guang o. Kami tuang announcing booth khou kauna bammei khwan nai chu lou tha hong thang ma puru khang. Ku tha ta ku tang the. Lineman tuang hangdana tithay pare aram tau dai zam khou ruina volunteers akhat. Hei pu tuang announcing booth khou guang tang lou o tau. Sana nimei tuang match khou lineman khang aram tau dai zam khou ruina mansei khat kagi naina bam e. Kaganv aniu guay sumhan da mak khang guang katuang phat lou bu khang tu phat lou tuang the. Satudai le. Hei, thoda. Long long ni a. Ram Satudai le. Ram Tudai za. Satudai le. Nubang lo. Tau sana nimei tuang team kanei khou tithay pare deposit hei rupa phay pungu e. Kumna bamna match na thau makmei hu khou team leaders ruina Ram Lubung Long the mei lim mai rupa phay pung tei deposit swlou bu khang tithay pat tuang the. Khatni aram tau dai zam khou ruina lineman khang Lubang Long. Volunteers khat guang tang lou o samei tau nganvna guang tang lou makna bam e, nzianlouna guang tang lou bu khang hangdana tithay pat tuang the. Kai lang ni de, nung dang dau dai za ta. Aram Thanaguangmei Kamsingthui nang ni khou hei lineman kan the kumna hei khou guang tang lou bu khang tithay pat de re. Tau sana nimei hei Daipuilan FC versus Lubanglong B. Kanei sana puni khou ruina referee tei Gongtan Raigonmei, lineman tei Kamsingthui, khatni aram tau dai zaengmei Gaizuanthui, kanei ruina swlou puni the. Live that. Aram Tanseng A, tau sana, kai kamei khou tei, tha pare, nang guay tuang deposit tei, guangna laalou bam the twna organizing team ruina sana bam e, hei pu tuang announcing booth khou guangna collect swlou bu khang tithay pat tuang the. Ai, thuk lau wan cho. Nam sa tu dai tu sui mai pui kum the. Sui liangmei team nai bam nuang he. Bam nuang de. Hogay, hogay. Gaipudan team, Gaipudan FC versus Lubanglong B team hogay na bam e. Zingmang, Tingrui. Next match khou sana lou dat nimei hei Tausang Chingkau versus Sabunglong B. Sana lou dat puni nangniw guay ni uniform nang tuang nang tuang tei pu lana ready sw bam tu the. Kaganv hei katumna kai kani de. Aniu guay kaganv swmhan mak khang kachuna sw khou. Cái bóng. हो गया है, हो गया है। Gaipudan FC swna swlou kading the, khat chan kan the. Gaipudan FC 1 versus Lubanglong 0. 0 sa. Ngai sa tu na duam phung kai na the. Khou tan, khou tan. Go. 0. Right, right, right. 0. Ding rik 0. Next team, Aram Tausang Chingkau khatni Sabunglong B team, nangniw guay tei ready swlou da tho. Kaganv hei, kaman makhang nangniw guay. Sichu sui na kaganv hei sui tho. Sa, khatni gang guay, sa, sin nunc ta. Kum pa pa deng khou ki na na ma ba. Dong bam nunc kan luan ka bam. Dong bam nunc kan luan ni. Sa, team nunc tei kadai swna players nunc za thu tilou tirei ro. Dong bam nunc khang thu kham hai na tilou bam nunc de, kumna tiki swna na half time pa nunc khang tilou rei rap lou ro. Kaganv swna makhang. Gaipulam FC 1, Aram Lubanglong B team nil. Sana chu ni sana rou da, tau kahou da khou. Lungning hanmei tuang bamna team kanei ruina. Sana chu ni sana rou. Đâu? Ui. Ra đi. Kanai, kanai, kanai. Nan, tap thu, tap thu, tap thu. Mazai, mazai. Sa, sa, sa. Sui. Ram bang long ni sam ni. Oh. Studai khat chalou the. Mathang khou swna bam ram Taosaeng Tingkauh khatni Chabunglung Gilkim. Nang ngai ta ready swlou pu tho. Kaganv kai zay nina bam the. How gay e, how gay e, aram. Lubanglong B team ruina chanchuina chalou kan e. Gaibylon FC 1 versus aram Lubanglong B team 1. How gayna bam the. Hello. Nungai, Tausang Singkau, aram Tausang Singkau khatni Sabunglong B team nungai ready swlou pu tho. Kaganv lam makna ni luai kan e, sai thei guna ding sim dap tu khang tei. Ready swna dinglou pu tho. Team leaders nunc tei organize swlou o. Next match khou khang referee khou kumna continue sw khou puni the. Kumna tiki lineman khang tei aram Lubanglong khumei volunteers khat patlou o khatni Gaibylon FC khumei mansei khat du guanglou phu du khang hei ta tuang announcing booth khou ruina tithay pat pi tuang the. Theimei mak le the. Theimei mak le the. Corner, corner. Next match khou referee tei Commission board mei nangmei na swlou da tho twna organizing team rui na sa bam e, request swna bam e. Nangmei ready swlou da khang hei tuang announcing board zatri na ti thai pat tuang the. Lineman khang tei Aram Lubanglong khatni Gaipulan FC khou rui na volunteers khat khat du bam lo. Changam. Tumu, tumu. He, sawai pi gan the. Sandi kai ta. Tenti gan gulang. Team kanei Aram Tausang Chingkhou khatni Sabunglong B team tei. Tau panin resort sw tang kanei sa the guna dingsin dap tu khang ready swna lou bam buru khang ti thai pat tuang the. Katuai mai sing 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 go ti tho. Are, judge player tha, judge final, final referee ti. Thau de kung kumot thai. Dono. Dono. Bo dam judge tu sui. Judge ko su mei de na. Mei. Ini gani sabung. Mei. Dra ga na. Tau hei Aram Lubanglong rui na kau puni the, kau puni the, kau puni the. Defense chuina swlou ka the. Gaipulan FC tuang goalkeeper rui na defense chuina swlou ka the. Tau rui na Gaipulan FC kau puni the, kau puni the. Oh. Tau, good man, man, Sandi kuai ra. De, de. De, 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 man. Wai. Kau chuina kau bam e khatni. Keeper ni ding chuina ding bam e. Hou gay e, hou gay e. Two each. Kau puni the, tiki kau nganvna gutmei tuang how makna bam e. Vibrant FC ruina chan chena chanlou kading the. Aram Lubanglong ruina taw hei pan na puni the. Mai ka te drop ta dat. Oh. Hou gay e, hou gay e, hou gay e. One versus one, one versus one. Taw hei Vibrant FC zat ruina kapan dat puni the. Vibrant FC ruina ku kan the. Aram Lubanglong B team ruina bam du kan the. Aram Tausang Chingkau khatni Sabunglong B team nai kaganv sma nuna gu tanglou bam thu. Khatni Lailuang khang Aram Lubanglong zat ruina mansei khat du patlou o, khatni Vibrant FC zat ruina Lailuang khang volunteers khat du patlou tho. Aram Lubanglong B team. Aniu guay zat ruina deposit tei gangna collect swlou dat nu the twna sa bam e, gangna collect swlou nu tho. Aram Tausang Chingkau khou tithay pharei team, team leader charina gangna, lupa phay phung tei gangna deposit swlou pu tho. Aram Lubanglong zat ruina volunteers khat du patlou o, lineman khang. Khatni Vibrant FC zat ruina ganv khat du patlou tho. Kaganv sma makna aniu guay tuang game hei kahow zay khang sw kho. Lineman khang tei katum maina kaganv sma makna guang tanglou o, Aram Lubanglong khatni Vibrant FC zat ruina mansei khat khat du patlou o. Aram Tausang Chingkau tuang team leaders khou tithay pat dat e, samei thu nangniw guay taw maina deposit tei guang sw makna bam e. Kaganv sma makna game kahow zay khang. Ningguangnam team leaders, nang ruina guangna deposit tei swlou bu khang tithay pat pi tuang the. Ball la smash sw ku ta, chat, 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 chat. Check, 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 go. Go, ma. Lineman, Aram Lubanglong zat ruina ganv khat, Vibrant FC zat ruina ganv khat twmei tei taw ngai guang tang makna bam e. Nzianlouna mei tei tuang nai khwan hei swlou thei guang tuang nai lou bu khang tithay pat tuang the. Mei tei tuang nai khwan hei swlou thei guang tuang nai lou bu khang tithay pat tuang the. Hai, tai ko ko mai support sw ni ko. Muza ni za, muza ni la ni de. Bang de. Ball la te ball. Dai no. Ball lo nga ka pau ni de. Lineman, ganv khat tu go kan the. Are, muham po ka tau. Kha bam tu, khou live ti bam the sa. Khou sa. Zo post na, zau, zau. Mei gu dang mu tau. Ya. Mei gu dang mu. Lineman tei. Bam tang o. Ganv zu zau. Gaypuilian FC zat thuina ganv khat gang o. Ka tau. Katum hai lo, nzian luna katum hai lo. Ki tau zau. Kanang. Soi si group di sao the. Gaypuilian FC zat thuina volunteers du pat khang mak kani thei aram Sabunglong khou ruina. Kaganv chana guang tangloumei khang ta thuan ku the. Goal judge tei Ganrui Pou nang ruina kaluaina dinglou dat pu. Kanei kazat ti ta ruina Ganrui Pou nang ruina kaluaina dinglou dat pu tu khang tithay pat pu tuang the. Patloumei pha mak e. Lungniam Pou nang ta ruina kumna silou bam tho, kau lan tina e. Lungniam Pou nang ruina goal judge tei kaluaina dinglou dat pu. Sabung ta chan dai do. Sabung ngam di, ngam di. Kude, kude. Khang, khang. Sabunglong versus aram Tausang Chingkau. Tuang match hei how gayna bam e. 708. 708. Khou ta khou. Tian zuan bam, bang ni da. Uniform blue tei Sabunglong team the. Red tei ruina Tausang tuang team the. Away, away. Ronaldo versus Messi. Oh! Lam sila, ila zo. Hello. Dungna Johnson bammei guay. Za parimei hei, pai khwang the na ning e. Atau zoi na bammei hei. Kaba pai na naimei tuang tian the. Khadau sa kumna. Namneng tian twmei hei. Dikun padeih khou. Kutau makmei tuang tian de. Na tha ni tha gaymei tuang the. Hui, lu, lumei tuang the. Mei tei Sabunglong Youth Club tuang fundraise tuang project akhat the. Heikumna tuni mak se, um laalou o zelouna. Heikumna mei tei tuna dungcna zauclou o zelouna. Khat, khat se laalou dau kei dau gang bam the. Pa ru ru na de. Khat khat de pa sui ki nu de, mei guay ning de mei kata. Zauzian tuang. Zauzian tei thu khang welcome di the. Kanana bammei guay, pai na sana chui e. Awai e. Awai e. Energetic swmei sini the. Sanamei tuang kaguan hei pai na awai e. Kumna, aram Sabunglong, khatni aram Tauseng, kanei sana chuina sana bam e. Zaucna bammei guay ni pai na support sw chui swlou o. Awai e. Lungpuam zauczihmei tuang swlou makna, suaimei guay tei tei game tuang spirit naina sana lou tu khang, nunc guay pi tuang the. Kata. Goal thumh kan the. Mei ram mei de. Manager team, manager rui na mei tuang thow rui chalou tuang cho, samei tei salou o. Ram Tausengmei si khat chang da. Number 70. Zero de. 20 ding e. 20 ding. Aram Tausengmei rui na. Goal khat chalou dat ka the. Kageng hiu, lau guat. Atau sana bammei hei. Kageng hiang, kageng hiu, lau guat. Representing Sabunglong Youth Club. B. Kaniw guay rui na collaborate with Sabunglong Youth Club. Kaniw guay ni organizing team khat the. Sana bammei hei. Hawai e. Tian zuan mai peng paro. Tian zuan mai peng paro, guay riu. Go pak bilor mai. Tian zuan dang zaru kayo. Tian la kan tabar mai zaru. Show, show. Hei, gang de. Tau di chau ma. Gai. Hawai bam e. Hawai bam e, hawai bam e. Number 7, Boniam. Sui. Hawai bam e. Sasui ding e, sasui ding e. Hawai bam the. DP pau D kaguayna ta sinmei kapi. Tian zanna bammei nunc tei zan ni zan sui e. Kumna, natu lou namei nunc guay ni, natu sui, natu lou o, na liam lai lou o, zialouna. Aniu guay ni lung gaymei pey nai the, ngai si ngai makna, tian sauna zan bammei tuang the. Kailuang, Sabunglong Youth Club khang rui na, kum kaganv, khum ngai ta thay makna tian sauna, luan khang rui na, sw bammei tuang e, sei hei. Half tang gu ni a. Start dam ga mei dong ta. Ball ti nai ngam ngam bang rui ball. First half loilou kan the. Aram Tauseng Chingkau ruina goal khat chalouna first half hei loilou kan the. Mathangc khou sanalou dat nimei team kanei tei ready swlou khang tithay pat pi tuang e. Aram Taudaizeng Boarding Boys versus Sabunglong C team. Kanei tei ready sw khou nu the. Kumna. Tian du ho. Tuang. Ama tu nung na thau jen tu nung na. Na za ngam na. Ngam na. Bu jen tu. Lam si ding. Gam khwan so, lam nang nang ni. Wei ta kai nin tha. Kai ni. Hei, college ta kai nung. Hai. Tam. Na tu the so. Nai tha. Hello, hello. Tian zo nam the. Nang gom gom ni he? Gom gom ni he ni. Anong fast tri dan. Oh, la ni ai. Namang zau sui di da. Rai no. Thau de pan na. Thau de pan na. Ya. Thai pa. Thai pa de. Khang u dian kani. Second half play hei khou na the. Both the teams play well. Kumna tau mathangc khou sanalou dat nimei team kanei chamdatlou diu khang Boarding Boys. Boarding Boys versus Sabunglong C. Kanei na sanalou dat puni the. Sabunglong C team tuang list palou puni. Chamdatlou diu khang Theireingam Kamei, Ganreipou Kamei, Lungniampou Kamei, Kadizuan Kamei, Khangdoungam Kamei, Hosiapou Gonmei, Nathan Gonmei. Nangniw guay tei ready swlou tho. Heikumna team leader khou hei 500 rupees tei ni deposit swlou tu khang ni zangmei pui tuang the. Aniu sana thau nimei kan, khang tei sw mak khang. Boarding Boys tuang team leaders, team captain hei. Boarding Boys tuang team player list tei na. Hei Thei Ngam, Hei Thui Ngam, Piu Thai Lung, Lungniam Thai, Samson, R William, David, Meigaymei, Lungzan Thai. Hei guay hei Boarding Boys team tuang player list kan the. Kumna nangniw guay ni 500 rupees deposit sw nimei kage naimei tei ting tiilou nuh the. Sa chui ding e, Boarding Boys na khang kazi si ding e. Sa pat pre khang kathin prio. Oh, madam sa chui. Hei kummei de tau ge naimei. Sabunglong, Sabunglong C team, 500 rupees gamna deposit kan sw tho. Kan sw tho. Sa se final referee sung de, la sa gay rio. Yan pe rang ya ko nap ti mai. Boot na ne, bung place ram nai. Tin hau pan mai sum ne. Bang nunc thei tu, unu hei mai na. Bang nunc bang tu. Bang sian hei, ui la tuin mai ko. Dot pak u. Bak kai ko bak ke ngai khan bak si. Dot. Nan liu. Sa, Wanchuimei group tei. Hei pui zat thu, announcing booth zat thu hei. Rokkengmei kei dau kazauh the. Ian na ruina, zuan kei ngam mak khe, bei rok thuina, khamlouna, mai se kau ngana ma theilou tari pa the. Zianlouna, sa, Wanmei tuang group tei. Hei zat thu, announcing booth zat thu hei ngalou. Hei kumna player ni ni. Tei hou lou khou. Ai tu zi zi pin ta. Puak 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 tu wa wa sa mei ni. Khang nunc diam kum thas. Oi, bam the. Na sui bam the. Bo. Thai mung si pang, pang mei pang ho. Na hei mai tu. Tu mo, na tri, tri, tri tau mei na. Tau tu teng, number 10 na, ya ba ma. Oh. Pang mei na, pang mei, pang tu na, pang tu na, pang na. Abung tu ta yang ni zau yang tu. Mnai khai nang ngam di da. Pian kia. Ba kung ram kung ni. Sian pala dap ni. Tu ma khang na ga, kan pai tu na di tha. Uti. Tang tu mu. Sian ti. Mei nunc guang di sian si ni na. Ha. Suai ning. Rai phan tu kau kung gang ni ngai. Zara dungc bammei announcing board khou dungc bammei si dungc ping da ma dai sam lou bam khou. Hung tu bam khou di. Mathang khou swna lou nimei team kaguay tei. Rui, nani thai ready stop bo. Agan hei peyna tak kan the. Ready sw tui swlou bam o, uniform kit. Nani guay tuang. Kaguayna tei ready sw tho. Mei si katiam the, mei ta mu dang the. Pha tu pha ku. Tabui ram nim rai. Bra. Bra. Mei gaymei how bam de. Nana bammei guay. Nana chui, nana lou bam ta peyna thuk e. Tuam bam, nana sei nana bammei hei. Ani guay ngam khang na, mi ngam mak khe. Motive khou thu, gaymei tuang, nana ngam khang na tuang e tiki. Ani guay tuang. Sporting event khou ruina, game and sport khou na. Friendship, bonding, understanding, unity, peace. Ani guay khou mei tei main swmei tuang kadun swmei de. Kummei zaeng khou ruina, suaimei, masei, suaimei twmei hei, masei ani guay khou kariak de. Mei tei thaylouna, gyan talouna salou o. Team kaneimei, sna chuina sna bam the. Sui the, sui the. Lat tu hei phet ya, ne dong dong ya. Hawai bam e, hawai bam e. Sui de. Bam si. Ayo, ayo, gai na riu. Ball tei sna chuina sna lou bam e. Village la buak. Dos. Bang tuan nung khe minute. Tom na pa tha. Azau si. Hero ta gun na zo. Kapi kau rang e. Hou na. Oi, hou de mai thu. Nu mai, nu mai. Mai thu pai na dismantle sw na. Disgusting sw tau. Player guay tei, sana chui na, sana bam e. Tau mathang khou sana dat nimei tuang team list. Tei, Sabunglong khatni Boarding Boys kanei na sana rou puni. Sabunglong B, C team. Thairengam Kamei, Ganreipou Kamei, Lungniampou Kamei, Kadizuan Kamei, Khanggoumam Kamei, Hosiapou Gonmei, Nathan Gonmei. Ni guay team tei ready swlou tho. Kaganv peyna ta kan the. Team leaders, ni gang deposit lou o. Ni guay tuang kage naimei, syan deposit sw nimei kage naimei di ni gang swlou tho. Boarding Boys team di tho ready swlou bam the. Zen pum sabung patan ni nu. Team hak ya du. Hello. Happy Father's Day, Sir. Kai kan dai, guang hang se ai hau de. Hello. Kum kan hei peyna tat bi zek phena. Team player guay tei ready sw mak khe sa thei cancel sw pun di. Kan chana deposit sw mak khe sa thei. Play, play, play. Tho. Tau luai kai puni the, play, play. Puni the. Player la sa reu, player la sa reu. Sir, mai mang san do, just come. Ge, ge, go. Mister Gasigam Rongmei. Mei tuang announcing booth khou gang report lou o, zelouna. Aram Thana Guang Trina. Maka di tu kaulou pre. Kau pa pre, sam gang ding e, hei kummei tuang discipline e, kagi daimei. Zeng lang e, zeng lang e. Mei na thuan ku e. Zan kau pat pre sam gangmei, hei kummei tuang e, aniu guay society khou, dai thau khou, seng thau khou, tu thei. Kummei tuang discipline, punctuality naimei, ge naimei. Luai tha. Game luai the. Kumna, atau mathang khou sana lou dat nimei Sabunglong C team versus Boarding Boys ni guay tei. Good, good lou tho. Coach nunc good lou tho. Kumna, tau. Swchui ding e, hei a discipline samei hei e. Nunc nunc swchui ding e. Hei kumna referee sw nimei. Gaisingam Rongmei. Kummei na referee sw puni the. Sabunglong team tei ku tho. Ngam mang ma team nunc di ku tu di ku. Sabunglong team tei ma sw lo. Guay kaganv tana gun mei thana cancel sw pun de. Warden boy te ya. Sabunglong team tei nu call lung khou how mak ge. Kum sw nu mak ge. Mei hei, asei chanana bammei hei. Aniu guay rana na train sw bammei tuang de. Main swmei akai discipline ni de. Punctuality hei maintain sw de. Good tho. Aram Tauseng Chingkau tuang security deposit sa bui da the, mei di gang collect sw tu the. Kai tang ta bu. Mei sw ga tham the. Kai tang the cho. Bung ha. Gari start sw bam the. Koi bam tu da. Bau na tu ko ta rin de. Pin de pin. Ha? Kai tang the. Aram Tauseng Chingkau, tham zat churina. Line judge hang kha palou tho, zat louna. Aram Tauseng Chingkau thang ruina. Guangmei team zat churina. Ngang khat line judge khang ngalou bo. Kata sin. Nang ruina line judge lou bo. Kape kazat tho. Lineman sw lou bo, zat louna. Kata sin. Kaning di gonmei, mei goal judge lou na ho. Khou sen bam ke. Ganv kaduai pou, karu biak thang tuang goalkeeper tuang judge sw lou bo. Khou ta tho, khou ta the, khou hei. Tau chana kai nina dingna bammei team kanei hei Sabunglong C team versus Boarding Boys kanei the. Ana mathang khou chana lou dat nimei team ruina Sabunglong Youth Club D team versus Taudaizeng A kanei na chana lou dat puni. Both the teams ready sw tho. Kumna nangniw guay tuang security deposit di kan gana deposit sw lou na. Sabunglong Youth Club D team khou chana lou nimei hei, Bita Lung Kamei, Lanchungam Kamei, Abisin Gonmei, Amos Kamei, Dingkim Lam Gonmei, Kabisin, Katasin Kamei, Mungzang Gaipou Kamei, Howkhanlung Gonmei, aniw guay di ready sw tho. Ata kumna kum delay sw lou kan khe zat louna. Ready sw tho. Aniw guay tuang security deposit sw lou na the. Aram Taudaizeng FC A team. Gaizuanthui Dangmei, Tamzuanthui Dangmei, Ganrilung Thuizangpou Dangmei, Gaizianthui Kachakdum Dangmei, Gaidingnam Rongmei, Pouzuanna Gaymei, aniw guay ni ready sw tho. Hello. Nai khou bang lo. DP bau bang tang e. Nai khou bang lo. Photo ka ro. Patop lang ni de, patop lang ni de. Number 18 ta tu back room am roi. Mei nang din hai num khou. Mei nang tin din hai num khou. Keeper ding tu pak pat re, pak pat ni tu tai ni di. Di ni mai ko nang ding mo ko sui ko ngam re. Rai bra na ko de de. Ba ni kat si bo. Mei tina dai mai, dua mai. Za, tri kra, ei. Ai sa tin nung mak mei nunc tu hai tei ding ra. Aniu guay tuang game rules hei kasek kalaimei gang e, kaganv mak pu zaeng khou ruina. Taw mei tuang match tang mathangc khou guang dat nimei match kaguay thu, break nai dan tu mak khe, half time nai tu mak khe. Side change na sw ra kumna, na zup phut phut kang ni the. Kalam thu aniu guay tuang remaining match se peyna nai bam di he. Kum pu zaeng khou ruina, kaganv thu mak tu pu zaeng khou ruina, kaganv adjust sw khang. Meic guayna sei. Mei tuang hei lu sinna. Tat, nu, khang tei ruina kaganv hei. Khou pa nu khang ruina mei, break time tei timaklou tuang e samei, tithaylou tuang e. Mei khang tei ruina nuanlou tuang e samei nunc e. Ai sa, man nunc tei. Ba bu kai gang tat nunc tei. Kum tha. Hou gay ding the. Ai sa ting nu makmei zauc ba bu kai gang tat nunc tei. Hou gay ding the, tang lung lung tang ga dau. Sengkan phay kum nin the. Sengkan phay kum the, ning hai pat ta guat. Sengkan pat ta guat, guay pat ta guat. Hou gay e. Khou tei tri bam nunc tei. Khou ding lei dei bammei tu ni khou tei ding bammei tei lam khat. Buk nau nunc ni sin bang tu e mei tei thang pat tei nung ram si pat ni di the. Bat pa di nimei khat sin bang tu e mei tei thang pat tei nung ram si how khang ni di the. Ra tau ball kathai na tuang de. Kum cho ball kathai na di the how mi ha. Kung de. Good day, good day. Kha hei nganum na duang kum ning the. Game hoi. Kha tho, kini khou khou nau nau na duang kum ning the, hou gay ning the. Duang hoi, nung na suai na. Suai na, gau duai ra, hin la, hin la ni. Hou gay de kham ning na nam tri tia. Kabian na nunc ta gek nung ni ding ni ke hai ding tho. Kahat nuai. Mei tei khak tu nu zam na me. Chi, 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 ta, ta, ta. Guat tuan, guat. Dang sa lu ta kham ni tho, duang guat na. Tham tre hou nang ni. Dang tas. Yang sok. Suai na duang kham na na, duang kham ka tho. Kan hang ka wang nai kan zau jin nunc ta. Suai na duang kham na. Kamhon ko ta duang kham duai na la kan suai na. Suai duang kham na. Kau ta lak wang nai, kha hei na nunc duang na kau wang. Dun nunc la jin tang lou, tang lou, lou jin kan phat nunc nunc the ta. Za ko. Mei sing sang thu zan lou tu tho, nunc nunc ta. Tina zeng ha lou tu tho. Si hou gay dang tu na huay gay ni the. Hei ta ai kau sa rau tin hei ta. Tin nang zialou kham tho rau twna. Tei kau zi rau tin the. Ayo! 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 Angak dek mai. Robot team. Ano na create tu mai dam khai. Kau padan team do. Taki. Kong ko yang yang. Robot ni. Hello. Ra dau tri ha riang mei team tu. Ram nai, ram sung nunc. E team tei, nang nunc, piu mei uniform tei, khou lak rau ta khamei, khou khou. E team group, sasui mei group tei. Sasui mei sin, sasui mei sin nunc tei. Zang na rau ta kham tho. Tau mei thang khou padan mei tho, ram sung khou. Hei the, mei dang the, robot team. Kadu nunc, karian karu na dam kai. Taki, rau rau ta tho. Ram zat phut phut kum ne, rau zi kum ne. Kalum chau zi, rau zi kum ne. Kapha kum ne, man ne, dang kum ne, sanglong kum ne. Kaya nu bai. Just, just, man, man, sa, nu kum nong khang do. Ka diu. Tau do. Ni ane. Chang ni dau diu group khut ne. Team na. Dak thong pe man de, kai phau. Ok tho thau tu ki. Sanglong ki kuang ki team. Ba, ki, ba. Riga dak kha kita. Keeper ding ra. Loi ne, mai da. Patni tu. Patni tu, patni tu. Pat ding ma. Ale. Hou gay de, hou gay de, tu si o, ya guang ka de. Riang cham thu, kini phung chang gay mak de. Gay mak phung ka de. Gay e, gay e. Meic sin san thu, chalou lou twn sa rou the. Nang nu nang tei zialou khang tho, hoi, pi tum di the. Nang kau thai. Nang su sui pi meng tu su e ta. Kum zai khou pri bam tei ta su sui pi meng tu su e. Ya, asa sa. Nang nu nang tang la ra kai phet bam tei. Kum thai thai na. Nang zian di ni bo. Dali lo. Alai, nang do. Happy New Year. Happy Christmas and Happy New Year. Dada pang ni de. Pastor. Dada pang ni de. Dada pang ni de. Hai te. Loi mai. Loi de mai. Hou gay de. Na kipai pa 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 na ta ba. Na nung kipai chu ding dai ngam gai, tei gang gai ka cham the. Gang gai cham the. Koi gang ta na dung ding cho. Khou ni. Khou ngam mei ngam da da zi ma. Na guang mei tin kanei gang tiang ni kanei ngam the. Tui e. Gay ding de. Ngam hei ti tei gay ra ni. Gay de, gay de. Gay de. Kagan sumham na next team na sana thau da khang Sabunglong B versus Toudaizang A. Au sw puni the. Referee tei continue swlou kham o, zianluna huay bu tuang the. Referee hei continue swlou ta kham tho. Bench nai gay bam o. Thang ma thang kum thai de. Aroi. Thau dual da dia, thian tiu da dia. Nang pat tu Japan ni na. Ayo. A chi sau ma. Anga kuila ya. Pe khat du ti nu ding cha. Yo, sau song do. Alai. Pe khat du ti. Hayo FC. Hayo FC. Bhai, muan to, muan to, bhai, muan to, muan to. Muan to. Le na, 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 na. Na, na, na. Sabunglong B khatni Toudaizang A, nanai tuang deposit tuang sina the. School tu nungai de. Kagan khat na de. Bang mi rei ta bang mi gam gan. Ai de kagan da. Ta de ga. Go, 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 niam the. Christmas. Rup riam zau sa ta. Kum bang mi tu nungai nge. Kum nang he tau sam rei ko free and frank sa ta. Nang referee khang hei tau Aram Tausam khou rui na coalition dang swlou khang the. Ami tuang announcing book khou hei guang na pu. Katum nai lou, kaganv sw mai mak khang aniu guay. Sw khou. Tau hei referee sinlou nimei aram tau sang khou guangmei. Holy Son nang katun mai na guangmei puru khang. Hei pu tuang announcing booth khou rui na tithay pat tuang the. Lineman khatni ball judges nunc tei continue swlou e, tau ni. Thong pu bam dam ki cho. Ngam the ka, draw hoi ki tau, ka ni ma kar mai tau, bam re ni, so ka na ni ke. Lottery khou khoi ni ni ni. Lottery khoi mi ai bum the. Tialung ro to ba. Seidaw zauh game khang dam nunc ta duang ngam dam e ta. Hengmei lui bam nunc tei. Less has been said. Gudung dia lang tadi. Drop. Spark lun bam tu. Bam nam hai. Bam nei. Bam nei. Bam na nang tui khan e. Ta ka thai. Bam nei. Bam nei. Bam ni. Khat thai mei na tiu. Kasiam dat di ho. Tamu thing la bam dei. Akum nam se. Alai. Be na ram ni. In the corner. Lian tong. Kana kau kai a. Kona gen. Ting. Ngam lo to. Ngam lo to, sa to. Ngam lo, ngam lo the. Kanai. Hei zu san de tun sa ro. Kasing ta. Zuang dei tu mi tu. Mei zang. Luai na. Zang. Mei ni ngam pat pat. Dan mei tin khat na ni ram Chabung khou. Tuzen pu. Thon pu. Ram ni tai. Zerau gal pu. Ai na kipan nai. Ai tu kipan nai. Thon pu bek ni. Wa kazak mei kum kadang pakhai. Sai change. Ha, ma ki tu ba. Just match o. Hei tu tabui lou da kha. Niang karang. Gan mak guang sa le. Si lam ni na. Hing lo bam ning na no. Nang bai bai su ka, nang bi jam nang tin na tin na khou. Yan kai te out sw nu the. An tin. Tui cha tu ni tu lou na nang khe. Heng nunc tu ni kai tang na ngam tham khe. Lam bang tu tho. Lam. Lam bang tu tho, mei nunc tu kai tang na ngam tham khe. Tang ni kai tang ni kai tang na. Kai tang mak ma zai, kai tang mak. Mak ni ni ni. Sao cho. Mathang khou san gan na ka. Kai guang si dan de. Ko tuang pu bai chu ko. Tau sport kalai tu. Pu zu bang ye. Gang khou, gang khou. Sumai zung ko. Acha. Acha. Tan ku the. Live in sini. Kong thom thang ni zau ni. Kong dai kai ni. Away, away. Hey, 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 hey. Away, cup one mei team ni. Thau de tau guang sa ni tu. Kamang cheng tu khon de mi ta. Nos, kamang cheng tu ta. Goal khat chalou ni a, zi gan ni zi ni goal lam ramei. Nka tau. Ngam ngam si hawai kan tau tau tiang sa. Ngam ngam. Nang kai hei de, nang kai guan hang guan nang kai hei. Nang kai ram sing kau guan bam na bung e, a duan man e. Dos. Kau guan bam na. Hei de kanham le, kum de ta. Gan khang kum si si ta. Por be nai bo. Thau nai bo. Kau thu. Kau guru. Kai hana nang gon chai nai gay na tu the tau, ding lam nunc SRC nunc ni. Ni ni na. Kamei kanam e. Padung kan kan. Padung bam di dau. Nice one, nice one. Alone. Nice one. Yes. Ade lam zat pat bagai da. Government khou scheme tan bam tian di, bon khou ni ne. Ei, kumna sin tan chui de, nung tan de, tan bam. De. Sa di ki. Tina seng ma, ni ka thus ka, gai ma, ai ta, no ta. Ni ta. Ka, no, pe, mai ta kuan sa sa ra ka. Wow. Yan thui tri rau ma kum. Good one, good one, good one, ni de. Kai khou ni thui ho na. Just a dream. Just a nga go. Good one, eh, ka sa thi. Kung ka za bam ni ka nei tang jeng ma, du da de, good night, good night. Siam ma ni ya. Alai. Tina kapeng kan tan ma, de ka go tu ni tu. Number 9 li ni tu. Nan. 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 Nan ni. Ai, ki ba ding no, de ma peng de. Butat joy tenang. Hello. Mathang khou. Chanda lou ta tu khang. Lubang Luang A. Ani Khanagong A. Tau thu match hei howgay thau puni the. Tau hei me. Nai na bam the. Houbunglong A versus Thanagong A. Sana puni mei khou. Mei tuang match khou. Referee swlou nimei. Gaizuan Thui of Taudai ha. Kamei ruina, India ruina referee swlou khou. Gaizuan Thui, Taudai zang khou ruina guangmei. Nang India ruina, tau sana tat nimei tuang match khou hei. Bala ken nai doi. Dos. Bala pri har ki khou pok pa da ngui tiki. Ale, sorry. Phey zauc bam khrui ne. Hoi, mi thui ti kai di, kem ha ve ti. Lui ro dam de, tan tai. Sing ngam mak khe tei tu, siam nu tu ngam tu. Gom no. Bala kang pass ti thau. Nai. Tit ta nai ni ni. Sura dau puni. Kazum. Kau bani na football tari be kau bani na ya tuan na. Ding dang eh. Hoi, mai ding the. India na kuding na. Nene tre sui mai de. Homla te hou gai mai ngam de. Pak, pak ko thai ngam ni, football tu. Good the. Tiang bon zau. Mei tuang match tang e sai thau mathang khou nai bam the. Thanaguang B versus Babylon FC nungai tei. Uniform nung luna ready khou bam e tu tho. Kaganv hei pakna bam e, kaganv hei kei. Nung nung bam the kum kaganv khou rui na. Thanaguang B khatni Babylon FC nungai tei ready swlou pui du khang khat tuang announcement bik khou rui na khang tuang tei tha tuang the. Oi. Nani ke sai nan do. Không còn. Không còn. Đi rồi, đi rồi. Nó mà đi chứ. Bau kai tang ni, wa hak ni ni. Bolen karo ding o. Khoi ding ngam bam ding e, mei ram za ta. Yen sri do. Ugai de. Kau kai ding tang ugai ding ne. Kau kau ding ni ne. Nai ram tan mai thai. Ngai mi gan de. Dui go de, ting sing don. Ta khat dong lo na. Hai ting hoi the. Hello. Dik kai kai de. Ti.